Бур ӝытэн! Студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нырысь куд-ог иворъёс сярысь вакчияк. Борддоръёс вискытӥ пиштӥсь шунды но вӧлдэ тултӥ лобась тылобурдоос. Кез ёрос лыдӟиськонни бадӟым шугъяськонъёсы выемын. Элькунысь кибашлы юрт усточиос пӧлысь устозэ быръёз. Алнаш ёрослэсь данзэ утьыны Александр Ореховлы оскемын. Удмурт кылын кырӟало, верало, удмурт сиён-юонъёсты пӧрало. Та нуналъёсы Гракын ёросын удмурт лулчеберетлы сӥзем толэзь мынэ. Вулы счётчикъёс пуктыны дыртоно. Соос дорады ӧвӧл ке, вуоно арысен тыронъёс шӧдскымон йылозы. Таӵе амалэз кутыса, федерал центр счётчикъёсты пуктон ужез 100 процентозь вуттыны малпа. Палэнэ уз кыльы шаермы но. Квартираын учётъя приборъёс пуктэмын ӧвӧл ке, вуоно арысен кык поллы тросгес тыроно луоз. Счётчикъёстэк улӥсь муртъёслы дун лыдъяськоз тупатэм нормативъёсъя. Пӧямдольщикъёслы юрт ӝутыны дась луэмзэ вераз одӥг гинэ лэсьтӥськон компания. Аукционэз ортчытэ лэсьтӥськонъя министерство. Конкурслэн куронъёсызъя лэсьтӥськись компанилы муниципалитет музъем дунтэк висъя. Соин юрт ӝутӥсь фирма пӧямдольщикъёслы квартираоссэ висъя. Али соос 170 котыр лыдъясько. Улонни висъяськоз тырем коньдонзэс лыдэ басьтыса. Квартиралэсь квадрат метръёссэ бадӟымгес карон понна луонлык вань ватсаса уксё тырыны. Ижкарын висъямын кык музъем кесэк. Одӥгез Ленин ёросын, отын юрт лэсьтыны мылкыд кариз «Русстрой» огазеяськон. Та компания аукционын вормиз ке, квартираос висъямын луозы сизьым пӧямдольщикъёслы. Ватсаса. Кун Дума нырысетӥ лыдӟонын пӧямдольщикъёсъя нимысьтыз кат кутӥз. Воштонъёс пыртэмын луыны кулэ Уголовной кодексэ. Озьы лэсьтӥськись компания адямиослэсь коньдонзэс юрт ӝутыны шуыса люказ. Люказ, нош корка ӧз пукты но уксёзэс ӧз берыкты ке, уголовной кыл кутонэ кыскемын луоз. 2-ысен 5 арозь пытсэт сьӧры сюрыны быгатозы 5 миллион манетысен лушкаськемен сюрем компания кивалтӥсьёс. Солэсь ӧжытгес ке, кыл кутон административной чакламын. Борддоръёс вискытӥ пиштӥсь шунды но вӧлдэ тултӥ лобась тылобурдоос. Ваньмыз та, оло, мылкыдэз лӧпкытысалыз дыр, вераськон библиотека сярысь ӧй мынысал ке. Кез ёрос лыдӟиськонни бадӟым шугъяськонъёсы выемын. Татын рос-прос выльдон ужъёс 15 ар ӵоже одӥг пол но ӧз ортче. Милям вӧлдэтмы, тани вань штукатуркаез лэчкемын ини, куашка, милям пулмиськисьмы котькуд нунал со утялтоно луэ, собере тани адӟиськоды, грибок, плесень басьтэмын. Мае воштоно, нош мае выльдоно луоно на, Ольга Серебренникова кема гинэ мадьыны быгатысал. Укноосмы милям, усьяны но кышкаськомы, малы ке шуоно, рамаос сисьмемынэсь ни, тани со всё пуэсь, адӟиськоды ведь. И тань таяз гужем ми ма пичильтык гинэ ремонт лэсьтӥмы, тань пенаен пытсамы, но туж кезьыт, вань шунытэз милям кошке со. Укноос сярысь нимысьтыз вераськон. Лыдӟиськонниын кышномуртъёс гинэ ужало, нош укноосты усьтыны уг луы бере, миськыны но нокызьы, адямиос азьын возьыт, шуэ библиотекарь. Эшшо тулысэ но сӥзьылзэ, гужем зор бере, книгаос вылэ ву вия. Тани вань милям таӵе клеёнкаосмы, стена кузя зор вияны ӧдъя ке, таосын пытсаськом книгаосмес, шобыръяськом, но пуктылӥськом, кытын ма ведраосмы вань, трубаос вылэ, кытчы луэ пуктыны. Но котмись борддор гинэ луысал ке, библиотека спорт школа борды ӝутэмын. Оло, лэсьтӥськисьёс кытын ке янгышазы, оло, юртлэн сылоно дырыз йылпумъяське, одӥгез борддор мукетыз бордысь кошке, виссы бадӟымгес но бадӟымгес луэ. Оло, отӥ ик тылобурдоос но кунояны пыро. Кезьыт луэ туалетэ, шунскыны султӥ трубаос борды но, оло малы учки но шундыез адӟи. Отын пасез вань. И прямо тӧл пыре, ну, шӧдӥське, тӧл пыре со, значит, валамон, что со ульчаозь пасез висъяськемын шуыса стенаосыз. Нош Татьяна Гусейнова табере ужан интыяз пукыны но кышка. Тань та мынам ужан местае, и татӥ усиз кирпич, йыр бордтӥм. Оглом вераса, Кез ёрос лыдӟиськонни кышкемыт инты, нош татын адямиосын ужало ук, пырись-потӥсез ӧжыт ӧвӧл. Она как бы тоже является центром культуры в районе, в посёлке Кез. Здесь и общество инвалидов собирается, и общество слепых, и у нас это товарищество «Огородник», различные мероприятия, и районные, иногда и республиканские здесь проходят. Кыл берытскоз-а та интыез лулчеберетъя ёрос центр шуыны, валантэм. Адямиоссэ малпаса гинэ, дыр, татын зэм но удыссэс гажась, яратӥсь адямиос тыршо. Но соослы ужаны тупамон луонлык кылдытоно, дыр. Лыдъямын ни, юртэз выльдыны 2 миллион манет кулэ. Та культура удыслы ёрос кивалтэт гинэ коньдон висъяны быгатӥз. Ваньмыз со Кулигась клубе кошкиз. Но лыдӟиськонни пыртэмын ик ёросэз азинтонъя программае. Но ку вуоз коньдон, тодмо ӧвӧл на. Али ик та уж борды басьтӥськемын ӧз луы ке, кӧня ке ар ортчыса юрттоз на меда висъям коньдон. Александр Бекузин, Лена Слесарева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кык нунал куспын ДПС-ысь инспекторъёс шаерысь сюресъёс вылын 73 кудӟем водительёсты ӝегатӥзы. Шутэтскон нуналъёсы ик Ижкарын пусъемын шӧмаськем водителен сэрен кылдэм шуэрес учыр но. «Сангюн Коксион» машина шуккиськиз «Рено» автомобилен. Нырысетӥез бӧрысь юбо шоры мырдӥськиз на. Та учыр бере реанимацие вуттэмын 88-тӥ арын вордӥськем нылаш. Солэн улонэз понна нюръясько эмчиос. Со сяна, инспекторъёсын шараямын правотэк руль сьӧры пуксем водительёс. Соос 5-ысен 15 сюрс манетозь штраф тыроно луозы. Ӝегатэмын талам правооссы шоры учкытэк руль сьӧры пуксем тямыс мурт но. Соос камераын возьмалозы судлэсь пуктэтсэ. Элькунамы кезьыт возиськемен шуръёс но тыметъёс йӧэн шобырскизы. Со дыре ик потӥзы сое нырысетӥ эскерисьёс, чорыгасьёс но. Шуэрес учыръёслэсь утиськонъя министерствоын иворто: йӧ туж векчи на, соин адямиослы йӧ вылэ потонлэсь ало. Спасательёслэн верамзыя, йӧ адямиез чидалоз, зӧкталаез 10-15 сантиметр луиз ке. Йӧлэсь зӧкталазэ адӟыны но луэ: зӧк йӧ чагыр буёло, нош тӧдьыез кык поллы векчигес. Тужгес векчиез йӧ пурысь яке ӵуж буёло луэ. Таӵе йӧ вылтӥ ветлыны уг яра, вулэ шедьыны луэ. Спасательёс сак кариськыны куро: шуэрес учырез адӟиды ке, 01 яке мобильныйысь 101 яке 112 номеро телефонъёсъя жингыртоно. Нош куазь шуныт кариськыны медэ. Синоптикъёслэн верамзыя, таяз арняе ини элькунамы нош ик шуныт кариськоз. Температуралэн быдӟалаез нуналысь нуналэ 1-2 градуслы будоз, нош арнялэн пумаз ини термометрлэн столбикез 4 градусозь ӝутӥськоз. Шутэтскон нуналъёсы но куазь уз воштӥськы. Уин 0 градус котырын возиськоз, нош нуназе 2-4 градус шуныт луоз. Удмуртиысь театръёс, сӥё-дано артистъёс сярысь гожъямъёс одӥг интыын. Ижкарын туннэ «Многонациональная сценическая культура Удмуртии» энциклопедилэн презентациез ортчиз. Сое история, кылъя но литературая удмурт институтысь ӧнерчиос дасязы. Энциклопедиез кылдытон уж кык ар ӵоже мынӥз. Со куспын авторъёс Удмуртиысь театр улон сярысь пӧртэм тунсыко учыръёсты утчан-шедьтон бордын тыршизы, артистъёсын пумиськылӥзы, архивъёсын бугыръяськизы. Ужзы учкымон пӧрмиз. Книгае пыремын шаерын улӥсь, ужась вань театръёс, отысь постановкаос но валтӥсь рольёсты шудӥсь актёръёс. Энциклопедиез нырысь ик элькунысь дано артистъёслы но театрысь чеберлыкъя кивалтӥсьёслы кузьмазы. Вераны кулэ, таӵе бичет асьме элькунамы гинэ поттэмын. Ар пумозь элькун кивалтэтын нимысьтыз утиськись инкуазь интыосъя реестр кылдытэмын луоз. Вераны кулэ, берло аръёс куспын сыӵе интыос 356-ысен 200-озь кулэсмизы. Тросаз учыръёсы янгыш адями. Аспӧртэмлыко инкуазь сэрегъёс арысь аре ӧжытгес кылё ке но, соос дорамы вань. Соин ик вань кужымез сётоно соосты утён понна. Озьы ортчем гужем УдГУысь тодосчиос эскеризы Дэри ёросэз. Соосын шараямын вал Киикской нимаськись урочище. Та интыын будэ венерин башмачок, ки кыката, росянка, лысву будос, кызьы удмурт сямен шуоно, мукет туж шер пумиськись будосъёс. Та интыя элькун кивалтэт соглаш луиз ке, сое пыртозы утёно интыосын реестре. Шаерын устозэ кибашлыез быръёзы. Асьсэды эскерыны быгато вань ёросъёсысь усточиос. Аспӧртэмлыко вожвылъяськонэз радъя элькунысь чеберлыко киужъёсъя центр. Алнаш ёрослэсь данзэ утьыны Александр Ореховлы оскемын. Кибашлыен пумиськылӥз Валентина Русаева. Кызьпу туйлэсь тунсыко арбериос, корка котырын кутӥськись тӥрлыкъёсты лэсьтыны Александр Орехов вить ар талэсь азьло басьтӥськиз. Ас быгатонлыкъёссэ туннэ пиналъёслы но усьтэ ини. Нош матысь дыре элькунысь тужгес усто кибашлыос пӧлы шедьыны малпа. Ӵектӥзы Алнашысь кибашлыослэн юрттӥсьтызы кивалтӥсьёс, шуод ини. Ну, мон, конечно, соглаш луи. Раз со быдӟа мыным оскизы бере, мон малпай участвовать. Пыриськоно со конкурсэ и астэ возьматоно. Огшоры туй кибашлыослэн киосазы син куспын тунсыко арбериослы пӧрме. Улосчиосмы но сое ӟеч шӧдӥзы ини. Али пумен йылэ ас киын лэсьтэм лянысъёслы, вышкыослы кулэяськон. Милям кибашлыослэн юртсы только вузан гинэ ум ужаське ми. Ми ужаськом калыклы возьматон, вужзэ выльысен улӟытон вылын ужаськом, вузаськоз-а со, уз-а со, уже мукет малпан. Кызьпу туез кибашлыос котьку инвожо толэзе бичало. Туннэ со ар ӵоже ужаны тырмымон люкамын. Нош кыӵе ужен потоз Александр конкурсэ, туннэ уг тоды на, тодмо мукетыз: вожвылъяськон ӟырдыт луоз. Валентина Русаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кылын кырӟало, верало, удмурт сиён-юонъёсты пӧрало. Та нуналъёсы Грахын ёросын удмурт лулчеберетлы сӥзем толэзь мынэ. Сое йылпумъяса черкогуртын бадӟым ужрад ортчоз. Кызьы дасясько удмурт коллективъёс, тодӥз Юргис Алексеев. Грах ёрос культурая юртын та нуналъёсы кырӟан чузъяськылэмысь уг дугдылы. Толэзь ӵоже ёросын удмурт лулчеберетлы сӥзем ужрадъёс ортчылӥзы. Табере сое чебер но яркыт йылпумъяны кулэ. Праздникъёс, тани удмуртской кухнялы посвящённый праздникъёс вал, собере «Жингырты, удмурт кырӟан» концертъёс вал гуртъёсын. Грах черкогуртысь «Ашальчи» ансамбле ветлӥсь арлыдоослы но та нуналъёсы маза ӧвӧл, но соос шумпотыса лыкто. Настроение ӟучки. Вань висёнэз вунэтоно. А то дворын кыльыса ведь, ой, но висе, татӥ но висе. А ӝутпотӥськом бе, вераськиськом. Со но та. Ведь ми огмылы куд-огын учком. Кин кытын, а татчы люкаськиськом, кемагес ке ум адӟиське, мӧзмиськом. Огмылы сёгма. Ашальчиос учкись-кылзӥсьёсты выль кырӟанэн паймытыны малпазы. Чапак ми сярысь гожтэмын, шуо. Пересь кышноос сярысь. Видимо, вунэтӥськеммы, пересьмиськеммы шуса ни, выль дэрем дӥсям, думали, что опять пинал мом шуса. Синучкон азе султӥм но, ымнырмы шоры учкыса, паймим ни ми. Милям и эктӥсез но вань тани, кырӟасез но вань. Даже милям тани, шуом, опять и вожоен ик тани даже национальный, тани со, шуом, театральный жанр, катанчан кружокмы вань театральный, тани соос пьесаос даже возьмато. Пусйыны кулэ, берло дыре Грах ёросын огъя удмуртлык азинскыны кутскиз. Удмуртъёс кытысь ке но потӥзы-а, мар-а, шуом. И тани одӥг но ужрад, одӥг но тани мероприятие уг ортчы удмуртъёстэк. И концертэ коллективъёс, удмурт коллективъёс туж шумпотыса пыро таӵе ужрадъёсы. И соос, тани удмуртъёс, шӧдӥське, что пырыны кутскизы ини конкурсъёсы но. Удмурт коллективъёслэсь устолыксэс грахъёс учкыны но дунъяны быгатозы ини матысь удмуртарняе. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы грёз кутскем арнялэн нырысетӥ ужан нуналыз. Пумиськом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.